Hkristu hta shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw Holy Trinity Sunday ngu ai chyoi pra ai Trinity laban shani rai nga ai. Chyoi pra dik htum ai Trinity a makoi magap da ai lam gaw, Hkristan makam masham hta makam masham a madung sharin achyin ai lam rai nga nna, anhte a bawnu hte n rai, anhte a myit masin hte chye na la mai nga ai. Karai Kasang langai sha hta laklai ai marai masum rawng nga ai. Karai Kasang a shingra tara langai sha hpe karan kachyan ai maren mara hte htani htana nga nga ai ngu ai hpe sharin ya nga ai. Anhte a myit masin hta gaw, langai apawng langai, apawng langai rai yang gaw, langai n re ai sha masum ngu nna sharin ya ai, ndai sharin achyin ai lam hpe anhte ni n hkap la lu na ga ai. Rai tim, ndai makoi magap da ai lam hpe anhte kamsham ai gaw, Karai Kasang rai nga ai Yesu asan sha sharin ya ai majaw, kabu gara shiga hkaw tsun ai ni ka matsing da ai, nawku hpung a kaji kawa ni tsun sang lang dan na matu shakut ma ai. Nicaea hte Constantinople zuphpawng kaba ni hta Hkristan a dogma ngu nna lachyum shaleng da ai majaw rai nga ai. Dai gaw Kawa Karai Kasang hte Kasha Karai Kasang a lapran na matut mahkai ai lam hta byin wa ai lam hte bung nga ai. Kawa Karai Kasang gaw Wenyi hte seng ai, shi hkum shi chye chyang lu ai wa re, shi hkum shi idea nga ai. Rai tim, shi a machye machyang gaw anhte hte n bung ai, shadawn sharam ai lam n nga ai majaw, dai shi hkum shi nan a myit masa gaw hkum tsup ai hte hpring tsup nga ai. Rai tim, hkum tsup lu na matu, idea shing n rai mungga gaw Karai Kasang nga pra ai lam hta shang lawm ra ai. Mungga gaw teng sha Karai Kasang a kasha langai mi rai nga ai. Shing rai Kawa Karai Kasang gaw htani htana prat kaw na shi hkum hpe chye chyang let, Kawa a hkum tsup ai hkrang sumla rai nga ai kasha hpe shinggyim hkumhkrang sa la shangun ai. Bai nna, teng sha nga yang, Kawa hte kasha yan gaw n htum n wai, kaja ai hte tsawra ai ni re ai majaw, shada da chye na hkat ai hte rau, shada da mung tsawra hkat nga ma ai. Anhte pyi tinang hkum hpe myit yu ai shaloi, tinang hkum tinang lama ma hpe chye ai, tinang hkum hpe tsawra ai, anhte a matu kaja dik ai hpe ra sharawng ga ai. Anhte nga ai majaw kabu gara ga ai, rai tim, Karai Kasang a tsawra myit gaw shi a chye chyang ai zawn shadawn sharam n nga ai, hpang jahtum ngu ai mung n nga ai. Dai majaw, ndai tsawra myit mung Karai Kasang a nga pra lam hta hkum tsup hkra shang lawm lu hkra, hpang jahtum n nga ai hte atsam rawng ai hte grai hpring tsup ra ai. Ndai tsawra myit gaw Karai Kasang a tara kasa chyoi pra ai Wenyi rai nga ai. Hkristan prat hta ahkyak ai lam. Langai, nawku hpung kata akyu hpyi ai lam yawng gaw, chyoi pra ai Trinity a mying ningsang hta hpang nna, chyoi pra ai Trinity hpe shagrau sha-a ai hte shangut ai. Lahkawng, sakramentu ni yawng hpe chyoi pra ai Trinity a mying ningsang hta jaw ya nga ai. Masum, anhte ni shani shagu Angelus akyu hpyi ga hpe masum lang tsun ai shaloi, Yesu a hkumhkrang hkam la lam hte anhte yawng hpe hkye hkrang la ai lam a matu, chyoi pra ai Trinity hpe hpung shingkang jaw na matu shadum ya nga ai. Anhte hkum anhte shaman la ai. Jau hkinjawng wa mung shaman ya ai, chyoi pra ai Trinity a mying ningsang hte rai nga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta madung tawn ai lam, ga shaka dingsa hta Trinity hte seng nna n chye na ai hte makoi magap da ai lam ni nga ai. Rai tim, ga shaka ningnan hta chyoi pra ai Trinity hte seng nna asan sha sharin achyin ya nga ai. Langai ngu na hta, Annunciation ngu ai chyoi pra ai nu Maria hpe lamu kasa ga sa shana ai. Kawa Karai Kasang gaw shi a lamu kasa hpe nu Maria hpang de shangun dat ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw shi a ntsa e du sa nna, tsaw htum ai wa a atsam shi hpe ka-up da nna, Kasha Karai Kasang gaw shi a hkritung hta hkumhkrang dagraw la ai. Lahkawng, Yesu kashin kamun hkam ai shaloi, Kasha gaw Yawhan Baptista kaw nna myit malai lu ai kashin kamun baptisma hpe hkam la ai shaloi, Kawa a nsen na lu nna, Chyoi pra ai Wenyi gaw hkru du zawn dan pru nna, Yesu a ntsa de yu hkrat wa ai. Masum, Madu Yesu Hkristu sumsing lamu de lung wa ai shaloi, Yesu gaw shi a sape ni hpe kamsham ai ni hpe Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta baptisma kashin kamun jaw na matu hkang da ai. Mali, Yawhan a labau. Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 15 kaw na 18 hta, chyoi pra ai Trinity Trinity langai hte langai a lit hpe Yesu sharin ya ai lam hpe hkrak tup ka da nga ai. Kawa Karai Kasang gaw shi hpan da ai ni hpe hpan da nna lajang ya ai. Kasha Karai Kasang anhte hpe hkye hkrang la nna, Karai Kasang hte htinglu htinglai ya ai. Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw anhte hpe shachyoi shapra ya ai, n-gun atsam jaw ya ai, sharin achyin ya ai, Karai Kasang hpang de woi sa ya ai. Dai ni na poi hta anhte sharin la mai ai lam ni, masha shagu gaw chyoi pra ai Trinity a marai masum yawng nga ai Chyoi pra ai Wenyi a htingnu re ai majaw, tinang hkum hpe mung, kaga masha ni hpe mung, hkungga lara nga ga. Trinitarian Karai Kasang gaw anhte hta nga nga ai, anhte a myit mada shara nden marai, n-gun atsam a npawt nhpang rai nna, anhte a hpang jahtum du lu na shara re ai ngu ai ngang kang ai kamsham lam hpe anhte hta nga nga u ga. Kanu kawa hte kashu kasha ni a dinghku kanawn mazum lam hta tsawra myit hte kahkyin gumdin ai ngu ai Trinitarian hkuhkau lam hpe tatut galaw sa wa nga ga. Hpa majaw nga yang, kashin kamung baptisma hkam la ai hku nna, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni tai wa nna, Karai Kasang a Trinitarian dinghku hta lawm nga saga ai. Hpang jahtum, Karai Kasang hte htingbu wa hpe tsawra ai hku nna, ndai prat hta ngai hte Karai Kasang, nye a htingbu wa, vertical hte horizontal ngu ai Trinitarian hkuhkau lam hpe tatut galaw hkrang shapraw sa nga ga. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte yawng hpe makawp maga nna shaman ya nga u ga.